Аба ӕй нӕ сварочный цех, ӕма косгутӕ ӕмбурд кӕнунцӕ нӕ изделитӕ. Мӕ зӕрди рагӕй адтӕй ахӕм кустбунат кӕнун. Ӕз ахур кодтон Питери, сахур кодтон энергетикбӕл. Ма ардӕмӕ ку цудтӕн мӕ райгурӕн бӕстӕмӕ, уӕд мӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй ахӕн цех райгон кӕнун. Фиццагдӕр кустон еунӕгӕй, еунӕгӕй хӕдзари, ӕнӕ цехӕй, ӕнӕ инструментӕй. Зин адтӕй фиццаг, фал минкъийгай райдтан косун. Куст фулдӕргӕнгӕ райдта, заказтӕ цудӕнцӕ. Еунӕгӕй кустон еу ӕртӕ мӕйӕ. Ма ку балдӕрдтӕн, ке бунат нӕбал хъӕртуй, ӕндегӕй зин косӕнӕй кустон зумӕги мети буни, уаруни буни. Уӕд мӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй райсун помещение, кӕми косӕн ма кӕми нин ӕнцондӕр уодзӕй косун. Нур бар бацудан сборочный цехмӕ, мебельный цех. Ами фембурд кӕнӕн мах аллихузон мебель, фӕйнӕгӕй конд, ДСП конд, алцӕмӕй дӕр практически. Мӕнӕ ӕрӕмбурд кодтан, например, нӕхӕн стол дубовый, май ниффедар кодтан, байнихастан ма ниффедар кодтан. Натӕ косӕн мах. Косгӕ кодтан дууӕ анзи Москвй. Ма цалинмӕ уоми адтӕн, ме мбал Гергити Руслан ами косгӕ кодта. Ма мӕмӕ ӕрбадзурдта, загъта мин, ке кӕддӕр фӕндуй ардӕмӕ ӕрбацо, ма еумӕ райдайджан косун. Ма ин загътон, ке мӕ фӕндуй, ма ӕрбацудтӕн ардӕмӕ ма райдӕдтан еумӕ косун. Ма фиццагидӕр дууемӕй айдагъдӕр косгӕ кодтан. Уой фӕсте еу минкъийгай фӕффулдӕр ан, нур ба нӕмӕ инсӕй адӕймаги ес, ка нӕмӕ косуй. Айдагъдӕр мах дууемӕй косгӕ кодтан, ма алчидӕр кодтан мах ӕфсӕйнагӕй зӕгъӕ, гъӕдӕй зӕгъӕ, алчидӕр дууемӕй кодтан, хуӕргӕ дӕр нӕхуӕдтӕ кодтан. Номинаттӕй ӕнцон косун, уой туххӕн ӕма райдӕдтон косун фиццаг хатт. Ма минкъийгай, минкъийгай базудтон, куд косгӕй, куд дзӕбӕхдӕргӕнгӕй ма еутемӕй кустон. Полировкӕгӕнгӕ, сварка хъӕбӕр дзӕбӕх мин уадӕй ма еуй туххӕй ӕвӕджи фулдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цудӕй ӕфсӕйнаг. Мӕ зӕрди рагӕй адтӕй искӕнун мӕнӕ косӕн бунат, кӕми ӕнгъезуй адӕни фӕндон аразун. Ачи бон мӕн ауӕхӕн гъуддӕгтӕ кӕнӕн, хузӕ компьютери фӕрчи кӕнӕн, конструкций хузӕ. Ӕфсӕйнаги дӕр хӕццӕ нур косӕн, колдуӕрттӕ, дуӕрттӕ, къелатӕ, стъолтӕ, удта гъӕди хӕццӕ дӕр косӕн, ма скъаппитӕ дӕр кӕнӕн, ӕфсӕйнаг дӕр хуарӕн, ма пескоструй дӕр кӕнӕн. Ай нӕ пескоструйный покраска. Фиццагдӕр нӕмӕ издель ку рбахӕссунцӕ, уӕд ӕй никкӕдзос кӕнӕн, къалай никкӕдзос кӕнӕн изгӕй. Вообще барандӕуй хуарунмӕ. Нӕ косӕг сӕвӕруй краскӕ ӕй порошокки хузӕн, ма вообще ба печ хурфӕмӕ бакӕнӕн, ма ма рауайуй хъӕбӕр федар, хъӕбӕр сугъд, хъӕбӕр берӕ фагӕ фӕууй. Нур нӕмӕ ес аллихузон косгутӕ, ес нӕмӕ сварщиктӕ, ес нӕмӕ столяртӕ, мебельщиктӕ, маляртӕ. Нӕ офиси дӕр берӕ адӕн ес: конструктор, технолог, менеджер. Зин адтӕй фиццагдӕр, уотӕ ма ачи куст фиццаг хатт кодтон. Къохӕй алкӕддӕр архайдтон, фал адӕни хӕццӕ некӕд кустон, уотӕ хӕстӕг. Берӕ чидӕртӕ нин нӕ уадӕй, мӕ бон ӕй дӕун почти алчидӕр. Фал адӕймаги хъӕбӕр ку фӕндӕуа, уӕд адӕймагӕн алчидӕр рауайдзӕй. Ма мах ба фӕндадтӕй хъӕбӕр, фӕндадтӕй нӕ скӕн устур есче хабар. Мӕ зӕрди на адтӕй уӕхӕн уотӕ тагъд раустур ун. Мӕ бон ӕй зӕгъун, ке хъӕбӕр тагъд ирӕзтан, уой туххӕн ӕма ӕхсӕз мӕйей фӕсте ма мах райстан дууӕ хатти устурдӕр помещение, вообще ба бабӕй анз фӕсте райстан иккидӕр ма устурдӕр, ма еума анз ку рацудӕй, уӕддӕр бабӕй райс, мӕнӕ нур кӕми косун, райстан ма еума иккидӕр ма устурдӕр. Нур нӕ фӕндуй райгон кӕнун шоурум, кӕми адӕймаг ӕхе цӕститӕй фӕйндзӕй дзаума, ма йӕ бон содзӕй балхӕнун. Охца ба ма нӕ фӕндуй берӕ станоктӕ райсун. Махӕн неке анхос кодта, фиццаг бонӕй ардӕмӕ райдтан косун ӕнӕхцайӕй. Ка нӕмӕ ес, уони ӕгасӕй дӕр балхӕдтан нӕхе хцайӕй. Еуехуӕти фӕууй ма фӕндуй ма фӕстӕмӕ уордӕмӕ бацӕун, ма дзӕбӕхӕй фӕккосун, сабургай, ма куст ракӕнун, ма фӕммӕ фӕндуй, фал зонун ке нур мин гъӕуй ӕндӕр гъуддӕгтӕ кӕнун, гӕгъӕди гъуддӕгтӕ. Уой туххӕй нӕбал цӕун уордӕмӕ, уой туххӕй ма зонун, ке ке гъӕуй кӕми косун. Ечи инсай адӕймаги райстан уой туххӕн ӕма етӕ гъӕуама уоми косонцӕ. Ӕз ба ами дӕн уой туххӕн ӕма мӕ гъуддӕгтӕ гъӕуама кӕнон. Нур ӕз ба гӕгъӕдити гъуддӕгтӕ кӕнун, бухгалтерий гъуддӕгтӕ, удта финансовый гъуддӕгтӕ дӕр кӕнун. Фиццаг ку райдтон косун, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цудӕй къохӕй архайун. Фал рӕстӕг ку цудӕй, уӕд куст фулдӕргӕнгӕ ку цудӕй, уӕд ӕй лӕдӕрдтӕн, ке сӕрӕй дӕр сагъӕс кӕнун гъӕуй, ма минкъийгай ку райдтан косгутӕ агорун.